gweterera igoro yemeremo ase serikali ya kaunti ya Kisii gotigera bwa igaso kumurekera manganarenge tobokorerwe serikali ya kaunti ya Kisii ni gobona Osoro anyareka gote babuna ni serikali ya Kisii gutumekeni bo yabasenjere tabwenrete anana maegayo mugabana we kaunti ya Kisii Paul Simbarate okore taro yaye gokia senseria ya China. Osoro nigoa muganiri Arati kwenekya bunango bwatiranale n'abakolembere bonsi ya serikali ya kaunti ya Kisii arena soko enekya buna amagendero aberega kwenekiwa ase abananchi asibo igaganire siko yabene kwenekiwa egati yabarai bonsi orobotyoru asenchira yobwime ime ya musocho ayeboti dispensa lile ngachibwa kitakire kubekoma lyoko ebori isi lile ngachitakire kwaga tokobori Osoro kurwani yale gavana kitutu cha South county ya Kisii no mubunge wa South Mugrango Silvana Osoro kaokwana kurwa sensemo ya musocho sababu ate omoyega bwoko balikia bwatani abange eriko nyarago soso muulibwa Kenya kwanza anasekia makirikia UDA Osoro ni gatogia ogwetigwa we finance bill bono batebiga lakini neba tweteti abana baminto gusinya ito endo kebe mono kumisa abantu be payslip wasinini aseboigo atebabuna balia barakunone finance bill balia balikire ne serikali na ate yabuna kigambero nkiryogochi gotenenia ebilie yo 1.5 eliye nyomba yabege tualia tinyomba ayekoma abatebanga nje finance bill no wekana seka tukatikasa ase yoko na chibesa gendo ke ujuna ora nje no gendo tulubaka kuna tubaka timoshara oge mana oboligo na ina serikali onye tutaite finance bill yeye ange torense pi ikera ange toko kobesa egera tokore bintu lakini nyasa na para to wacha kwae etwanyo rata about 350 million oche region yeye yoko akatati para chinga kichyo ni gamo chyo mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati asogo tabwa tokera banyakonda chibasa chiabo Osoro boigoni gamo boli Arati gosikoyo kabiru mu governor we county ya Kisii James Ongwae onde bali governor nje timbo atibo menere lakini akore kasi yaye ekero tere ko bumura yumu yetu kunyo kutwara getamero oko bwana likondo ngiye kogera ECD teachers batara liku permanent Ongwae ngiye kogera gento getara koru Ongwae ngiye kogera pending bill chi contract muna bona pending bills chi contract chi ale bile chi para governor chibese chi serikali sekere ko kana pending bill chi mago para development kwa tebere ngaya abantana basale Ongwae turwakana Osoro gukwana kurwa senseme ya musocho ni gamo che sabari ya Arati go cha sense ya China asa abatigeta maigaba MC bali bakokoboko mu uri wa Kenya kwanza anene kurwa sensemo ya UDA kumaite mukagete ngano bokora ngaseti eligete na outcry as Arati spent 60 million to fly MCS to meet in-laws in China na very chibesa moro cha ba MC aba na ba UDA ngamono para umba chiti China abo boletia ba MCA na 60 million Kenya shillings chiomo Gusii chiomo taxpayer akaba koba China bokobwaye ochwa komana chiombe bokobwaye gari nigo chinga kichyo sora kwanere goro yogo turubani kwa kumojika wa matanga oyokolekana bwango igasa nseme ya South Mugrango gati yaye no mugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati bona kera tuwategeire babiri njena gavana mbone ekenyorukiane chitenzi chiriye chyozi pininje na abekire ebirogo nje na abekire amakono nje na abekire amabateba ngaya ayiga bono agatomo speaker ngaya ayiga nayo kongali bagankwane nsoke egerero kane ngosoro no ensobo tasikiri na siasa itali crusade nje nkarora yaya mungono tene twatigere babere nje takero kwano kosere ntene nenkwane mwarigani egera mubuli ore amache mubuli ore para nerange nali yateba ngaya yentogete kuja korugo atenga haya mubuti ngosoro ka kwano igende kiaire haya naita senkaransa senkarasete karaya baro nga bachake kosari musimo benjenga terena niga essential gereti abarayibonsi babere omugavana we county ya Kisii na behono mubungo South Mugrango Silvana Osoro eliko nyarakora okoigwana kwabo nana kibago chikokolemeremo asobwamo ko reporter ya Ndizi TV ritirana nchenkoro kwa Vincent Onyancha.